Oke, assalamualaikum dunsanak. Jadi, kini ko kami pai baburu ka Ambon, Bukik Lumuik. Ha, jadi kami pai baburu ka Bukik Lumuik bersama Lucky, YouTuber Pastem. Dan Ambon Manise. Mudah-mudahan bakaja sanak. Kebetulan kito bawa kojek jo ribut. Lelok, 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 lelok. Ha, sasawa anjiang. Sasawa anjiang. Ha. Lapang kala pituang tu. Lapang kala pituang tu. Nyo ribut. Kalah. Ha. Ya, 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 tu nomor 2. Ma pe luruih, ya? Ma pe sih? Hah? Hah? Tunggu lu, anjiang lu tahu kayak ini. Onde, ninyo. Ha. Salah. Lalu ampek-ampek, Bon, Bon. Ha. Adek, eh. Sanang ati den. Ah, si Pito. Samo lah. Diarok pai baburu. Di bawah tu spesial tu? Hah? Bawah tu? Banyak. Inilah. Ini. Rombongan Singkarak apa tu? Rombongan Singkarak. Siapa Singkarak ni? Roket. Roket, pelor. Ah, itulah tibo urang tu, Cang. Lah mulai di situ suaro urang. MAB. Itu lain lah. Tidak. Urang ndak puaso. Puaso, ndak puaso. Puaso, Bang. Ah, puaso. Puaso, ah. Nampak dek Bang Nanda marokok sinan tadi, ah. Bang, Bang, Bang. Labih tu, ya. Puaso. Galak, pai. Tabaliak sinan tadi. Ado singgah nanti. Cuma. Ada langsung hari ni, langsung, ya. Mana kerja anda? Duo bukaan jan ciek. Wah, wah, rancak dari.